Assalomu alaykum. Qusur qo'l. Soat 1 bo'ldi. Poraga op parakul. Ux poraki. Krasota bo'shdi ona. Qalar jumurtani tumoqdi. Ya almazmaydı mı? Ano çatık mı tuayın deyip ano çatır aslında. Bak tu çatayı olsun ki. Müdürük tuayın diye vardır. Nalların kişi ana. Skarlı upasız kaçı tuğulgan. Cumurtkası bu. Sürekli körgüyle ebettin kim bulamı. Koş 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 sen az oy ba kepisi şimdi kisse vatsa ay bay salsağın böyle nazaman isi strajın tebit te mıyaş kulan lan koş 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 çumurtka şey var o kaysi yezden kaysi şort çıktın cazdenin caman giyin olayın dipte sonu ağa ne tipiş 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 bazı şık bayağı da arsta Karalevski olsun da tintip olmuş et çaman ayaklarında çırtı jırıp jırıp bastayt net ona o da sonda yuva atıram kem su polnu programı yok konalarda ya barlığına gel jim su beri girip çista arpa kaptı su var. Ау, сәметім вообще мен түспейтін болып күші. Ау, налармен жүр, нау вообще араласпайды. Наларға да жем су беру керек. Сендер жұмыртқаға кіретін ойларың бар ма? Жоқ, бақтан шыққанда жұмыртқа жоқ. Наларда ше. Бұларда да шыққанда жұмыртқа жоқ бака. Ладно. Сәл күте тұрамыз өлі науым шығып кетті кір бас кір мына жерге постоянно ана жем шашамын ғой мына жерден арпа өсіп келе жатыр бізде кәдімгідей арпа шығып келе жатыр арпа ма бидай ма Алар чайга страйк. Налар. Кис. 11 жумуртка туупту. Наларда киши 5 үй тугум, дагы 2 кошуп жетеп. 4 үй сойги 4. Ой, красота налар көп туупту. 9. Ровно 9 туупту налар. Молодцы. Азыр алып коёюн. Эй, нең бар бул жипте? Мен жип чыгып турганы күчүрүм. Осындай канам бәрін чайға сырайып. Нанның іші ысып кетіпті, жатып қалып жатыр. Сулар таусылып қалыпты мына байқыстардың су беру керек. Нанның бетін ашайын десем. Нанның бетін ашайын десем. Наларға күнсе ма деп тұрмын. Бұларды сыртқа қарай шығара салайын ба деген ой келіп отыр маған ше састықпай мына жерге қарай қойып тура мына жерге қойып сыммен мынаған қарай байлап қоясың былай қарап тұра береді да не сөйтсем мынаның ішінде свет бола ма свет болмай ма без разницы и как раз неге қарай өздерде енді бейім келіп алады пока 12 сағатқа анау жанып жатыр мына жарық то есть күннің көзі 12 ақ сағат болады бірақ сонда да бір амалдау керек мынаны шығаратын ше болыпты енді құстарыма су жемдерін берейін и потом тағы да жазармыз түсіреміз балалар точно ұя салайын деп жатыр аузын шыбық ұстап алғанш Ошо кагай жинаган. Мына ящиктин үстүнө салмаса болот, кулайды.
Да, наларга да наровно эмес, яшык сегирип болду го, э. Аха, пара десем да эмес, э. Булар парландымы, парланбат, коя турундар, жигиттер, кыздар. Ишин бетер ийин, накты жинстрайым, сосун сиптерим. Мына буткадан басты, керек кына. Ой, саньярадан. Кем попугайларга осы мен сизин деп отурмун да. Кош мен ага через сетку кырлай берет экен бар эмес беше. Мен бирге бир сетка алып келдим. 2x2 метр. Мындай тонкий рейк алып келдим. Мендерге эскке, а то эск сыя алмай калган эдим ой. Эскке и балапандардын бирөөлөрүнө. İmnantı balapanların aslına kaçı koyabilirim. Gönç. Bir 10 gündük kaçı bir aptalıklar normalde cürebile deyken bedenin ki. Ben de kişi 100 gün cema kaçı bir aptalık kezinde çağırdım oy. Aslında oy bismillah deyip kaçı 42 saat 3 bulut. Hal mon 40 jumus var. Nayırdı dayın daha batsın. Anlal sım. Anlal bir sım. Na jip negizi bar emes pa priship ana yerde turgan top na yerden prishipterdi sımdarda akip na yerde jinap atıram bolsa kadimi bir kisip iya jasamakchy na yerde she походу парланган го самса бизде бичи бакчык осында прикол болуп атыр биздин кептарларда алар сураганыңды билмейди. Ана жо 2-де чыкканча дедим. 2-де 15 пе, 2-де 20 ма сураган тогу. Кишкентэ жетпей калды. Энди бул жол 2-де 21 деген эди. Мына узундугу ровно 2-де 22. Мен дев. Конкретно дев. Как кесу керек болот мына жерден баштап. Санап аккуратно. Той болгарка алып келейин. Алардын жумурткаларын алмадым. Эс баягы режимге кайтып көчүп атыр. 2 күндө бир жемейт өдү. Көрөмүз. Алар как всегда ястыйтын. Булар да ремонт жасап атыр. Кеттим болгаркага. Чартага бок чыкты балапандардан. Салатая самка. Туамай. İyi anlamadı. Geç kilo olarak kadar geç. Geç kilo olarak ne için? Tuğ batır mı? Kinalı kan tüge de yok aşın avnab jatır ekan. Tuan mı kinalı kan mı kutu ekan. Avnaydın dedi bir kovun olmasın bu. Үшінші этажын қойдық. Қазір мыналарды әлі бекіту керек. Төбесінде ойыз боларда бекітілген жоқ. Бөденелерім. Вот тағы да жұмыс істейтін болсам, ауыз ашып болғаннан кейін істеймін. Или қалады ғой. Ертең иншалла. Мынаның ішіне сеткаларын қағу керек. Аларга нанда стойкасын тастау керек, аларга да стойкаларын тастау керек. Нанын сеткасы дайын. Осындай налар насын тазаладым, уже толуп калган, жарты кап чыкты. Мына 3 поддон. И налардан да тагы да жарты кап чыкты. Сөйтүп бир кап болот.
Türsüm türdüm, sesim istemesem. Varlıklarınız, amaçlıkta olunuzlar. Özleriniz, kuşlarınız. Onların suyunu verdim. Ayamın suyunu şuvatır. Bu da, çaksı varlıklarınızla.